Mutongeria rutere ruregani na thirikari rwa Azimio naakinyite Meru na aria etithitie na mbere wandikani ndene ya kiama kia ODM kiria noe mutongeria kiria augite itua ria waki bwa nyomba cia maguri riari thugania na mworoto jwawe juria akuuga juritithua na mbere na njira iria itibatere. Raila akiaria augite ari na ntaira ya untu bubu, indi atiuga ntaira ni iriku, ketere thirikari iria iria irimwe na kumira au we wengwa agetithia untu bubu na mbere na njira iria ikubatara. Raila nagwita na mbere na kuuga kinya kiri ngarama ya uturo, thirikari ya Kenya Kwanza niremi ni kwinamia ngarama iji kinya nyuma ya gwikira Akenya wirane bwa kubanyiria murigo. Mutongeria wa kiama kia ODM ndene Kenya, nwe Raila Odinga, amwe na atongeria bangi ba kiama giki, ibakinyite ndene ya kaunti ya Meru, iri njira imwe gutigiria bagucwa athingati babaingi bakienda ukuria kiama giki. Indi amwe na bubu, ndiongera Raila Odinga nonekete mono akirotera thirikari ya Kenya Kwanza, mono mono ki mantu jegie waki bwa nyomba. Kwa hivyo sasa nataka Wakenya wawe chonjo pale tunaelekea sasa, maana yake tuko katika kona mbaya, lakini tukitoka kwa hiyo kona tutaweza kuendelea mbele vizuri. Yale wanaongea juu ya mambo ya affordable housing. Hakuna kitu mbaya juu ya mambo ya affordable housing, lakini vile wanavyoendeleza ndio kuna ubaya. Manake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya hawajaelezwa vizuri, hawajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa Roads, Public Works and Housing. Na nilienda huko China, nikaenda kule Korea, nikaenda kule Singapore, nikaenda kule Malaysia, nikaja na hii mpango. It cannot be one size fits all. Siri yake iko, lakini sitaki kueleza watu. Mimi najua siri. Wao, wacha wao kwanza waanguke kwanza. Ni kitu mzuri zaidi. Sasa, wanasema ati wamepata kazi sijui ya 10,000 Arabuni, sijui kiangapi kule Ujerumani na kadhalika. Si kazi ya serikali, rais kwenda kutafuta kazi kwa wakaaji wa nchi yake nje. Shamba ni za nani? Za wananchi. Shamba ni yako wewe na mimi. Mwanaume ambaye anajiita investor anakuja anapewa nini? Shamba bure, bila kulipa shilingi yoyote. Wewe unafuatwa, wewe sasa unaambiwa utoe pesa ya kujenga. Mpaka hapo, hata nyumba ni ya nani? Si ni zako? Sasa huyu anauza ni nani? Kama serikali ilijenga na pesa ambayo ilikuwa inapatikana pahali kwingine, mbona hii serikali inapandisha ushuru ili tuweze kujengewa nyumba? Raila akiuga nandi mirandi imingi thirikari itite bwega, gitumi nandi bakethwa bagiukiria kajiu kao. It is not the work of a government to look for jobs for the citizens outside. Kazi ya serikali ni kuzalisha kazi ndani ya nchi. Create jobs within the country, not go and look for jobs outside. Manake wale vile vile wako na watu yao ambao wanataka ajira, sio? Nataka utume Wakenya kwenda kama ngoji mlango, watchman, Warabuni huko. Akina mama waende kule, wawekwe kule kwenye harem kama malaya huko. Mambo ambayo pia nimekuona ukitetea, political assassination in this country. Tumeona wakati wa Ouko, tumeona wakati ya Msando, tumeona viongozi wengi ambao waliweza kuuawa kikatili ukiwatetea. Pia kuna kijana hapa aliweza kuuawa kikatili, anaitwa Sniper. Mambo tunajua iko kwa koti na hatuwezi kuwazungumzia akiwa koti, lakini tunataka ucondemn because you are national leader, you are international leader, you condemn such instances ambazo zimeweza kutendeka hapa Meru. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, mutindo jwa Kangani.